Salam şagirdlər, bu gün 9-cı sinif üçün rus dilidir və bizim 8-ci dərsimizdir. Zagadkarozovo ozero, chayrayi gölün sirri. С вами снова я Севиль. Используйте мои подсказки, чтобы узнать тему нашей беседы. Yəni mənim adım Sevil də, yəni mən ə, deməli ə, söhbətimizin belə deyək də mövzus, mövzusunu öyrənmək üçün göstərişindən, göstərişimdən məsələn istifadə edin deyir. Это одно из редких в мире озер с необычным цветом воды. Бу демели эн это сугери адрианда малик дуньяну надир гюллернем биридир. Оно находится недалеко от нашей столицы, пайтахтамазан яханлаганда ерешер. Здесь очень много полезной соли, продать жохвайдала тугус вар. Представляю вашему вниманию свою презентацию. Ушаклар презентация тегдимат демекти, я не дырки тегдиматы диккатинг зат шаттарам. Кем ухуях? Загадка розового озера. Чехрае Гюллюн Сири. Наша планета полна загадочных тайн, и одна из них – озеро розового цвета. Планета Мизин Сирли Сирляля Тулут в Онлардам Пирида Чахраи Гюльдур. Это озеро называется Масазыр Гюль. Bu göl Masazir gölü adlanır. O, Abşiron yarımadasında, Masazir kəndin yaxınlığında yerləşir. Deməli, Abşiron yarımadasında Masazir kəndin yaxınlığında yerləşir. Bu gölün qeyri-adi cəhəti buradakı suyun çəhrayı rəngdə olmasıdır. Это этот странный для озера цвет оно получило из-за особых водорослей, которые обитают в условиях высокой солёности. Юксай tuzluluq şəraitində yaşayan xüsusi yosunlar sayəsində göl üçün bu qəribə rəng almışdır. Yəni yosuna görə Они вырабатывают розовый пигмент, притягивая тем самым солнечные лучи. Э, демәли onlar çəhrayı pigment istehsal edir və bununla günəş e, şüalarını özünə çəkirlər. Można naлить воду из озера в стеклянный сосуд и восхититься этим творением природы. Təyirli göldən su şüşə qaba töküb təbiətin bu, yad, e, deməli belə deyək də, bəğədilirsiniz, yəni evdə də saxlayıb, yəni bu gözəlliklə Вода в озере очень соленая, и поэтому здесь отсутствует флора и фауна. олдугуна фауна Оно появляется крупным источником пищевой соли. Издалека кажется, что весь берег покрыт снегом. Uzaqdan görünür ki, bütün sahil qarla örtülmüşdir elə bil. Каждый год сюда приезжают туристы, чтобы полюбоваться этим чудом природы. Hər il turistlər təbiətin bu möcüzəsini baxmaq üçün ə, bura gəlirlər. Tak. Keçəy. Burada uşaqlar yeni sözlərimiz var, mətində olan sözlərdir. Gəlin onları da mən oxuyum və tərcümə edim. Tak. водоросли, водные растения. Я не Обитать, жить, водиться, берсё для яшамах, Вырабатывать, производить, Отсутствовать, не быть, не существовать, олмамах, Да, Неестественно, выходя за пределы нормального, необычного. Я не гейрит да, билет Сосуд. Здесь изделие из стекла, металла, глины, фарфора. Сосуд - yani qab, şüşə, olur, gil dan olur. Творение, произведение, продукт творчества, başqa sözü yani yaradıcılıq, yaradıcılıq məhsulu, belə deyək. Və birinci tapşırığımıza keçək uşaqlar. Birinci tapşırıqda nöqtəyə toxov qoyun yeni söz. Yəni sözlərimiz var və nöqtələrin yerinə qoymalıyıq onu. Водоросли обитает, вырабатывает, отсутствовали, неестественно, сосуд, творение. Я не буду В зале выставки мы увидели уникальные творения. Творения азербайджанских художников. сергей я рада,

ə sumativ qiymətləndirmə zamanı 2 şagird olmayıb da. Skaly pokrytye, pokrytye vodoroslyami byli yedva vidny. Yaxşı, üst örtülmüş, deməli yosunla örtülmüş qayalar güclə görünürdü. Naşa immunnaya sistema postoyanno vyrabatyvayet antitela dlya bor'by s infektsiyey. Bizim deməli immunitet sistemimiz belə deyək də həmişə infeksiya qarşı ə, anti ə, belə deyək də antitela başqa cür nə deyək? Yəni virusa qarşı özlərinin yəni birobatov istehsal edirlər də belə deyək. V этом заповеднике так, обитают джираны, bu qoruğda ceyranlar var. И глаза звучали звучали неестественно, неестественно громко. Он, наверное, с оса очень yüksekten səslənirdi. Belə. Так, keçək ikinci tapşırığığımıza. Выберите правильный ответ на вопрос: Почему вода в озере Масазыргёль неестественно розового цвета? Belə bir sual var. Масазыргөл gölünün suyu niyə qeyri-təbii çəhrayıdır, deyə? Və deyir ki, hansı sual burada düzdür? Правильный ответ на вопрос. Bu sualda ə, Почему вода в озере не неестественно розового цвета? Потому что в этом озере обитают особые водоросли. Без бы варианта на сечерих. каким словом можно заменить выделенное слово в тексте презентации? Темяли выделенное шрифтом странный сюзю да? Странный. кири ади, Да? Albetde ki, A. Niye obçni de, biz seçirik. Ta, keçəy növbəti bizim 4-cü tapşırığımıza. Mhm, 4-cü tapşırıq. Kakie utverdheniya sootvetstvuyut soderzhaniye teksta prezentatsii? Hansı, e, belə deyək də, ifadələr e, mətnə uyğundur, deyək. Gəlin baxaq. Розовый цвет озера получает от особых водорослей. Бяли. Так. А в этом озере обитают разные животные. Йох, флора, фауна, йох, то Озеро Массазергер является крупным источником пищевой соли. Бяли, дюзду. Розовый пигмент, который вырабатывает водоросли, притягивает солнечные лучи. Бяли. Бир. А, йох. Ики, дёрт, вя, беш. Ики, дёрт, беш беды. Какой вопрос нельзя задать к предложению? Каждый год сюда приезжают туристы, чтобы убедиться в том, что вода действительно неестественно розового цвета. Дырки суин, хэкетангири, таби. Передеда, де, чехра, олдона, амин, олма, учун, туристлер, херил, броя, гелер, дия, будьем ли, ханса, суала, вермей, олмас, дир. Нельзя задать предложению. Альберт, таки, гелер, бахах, бурда, Демяли, Куда приезжают туристы, чтобы убедиться в том, что вода действительно неестественно розового цвета? Приезжает каждый год. Так. Какой вопрос? Нет, за предложение. А, бурда предложение это бурда Ага. Куда приезжают туристы? чтобы убедиться в том, что вода действительно неестественно роза, почему сюда приезжают туристы, сколько туристов приезжают сюда, чтобы убедиться в том, что вода действительно неестественно розового цвета, и в чем хотят убедиться туристы. Демяли бурда джи варианта дюздель шахлар. Сколько то не ця туристки алерт, я не бурда саи верил вахам. Так, демяли бешта джи варианта. дю кечай. Безим, демали, он онанзу тапшырыгамызам бурда беля бир. Demeli, Зерф айт Гайдавар наречие меры и степени обозначает интенсивность проявления признака действия или другого признака и отвечает на вопрос сколько во сколько в какой степени в каком мере например немного опоздать сказать трижды поесть чуть-чуть очень интересно Шахлат Зерф я не бурда мигдар Зерф наречие меры и степени Ханса Nə qədər, neçə ni dəfə, nə dərəcədə deyə suallar var. 10-cu tapşırıqda qoyun təqdim edin vurğulanmış sözlərə. Burda uşaqlar nə deyir? Deyir ki, Qaraşəf ilə yazılan sözlərəm, bunlara deyir ki, sual verin. Tak, əlbəttə ki, biz də bilirik ki, bu miqdar zərfininə aiddsə, əlbəttə ki, hansı suallara cavab verir? Kolka, vaskolka, v kakoy stepeni, v kakoy mere, bu ə, deməli suallara cavab verir. Eti vodorisli ochen bystro menyayut svet, buyurs na rangi çox tez dəyişirlər. Rostoyaniye mezhdu nimi sokratelosya v dvoye, aralar məsafə 2 dəfə azalıb. Sasuzgaryachiy molokom chut-chut astil, qaynar sud olan qab biraz soyudu. Muznali mnogo novogo chudesnykh tvoreniy drevnikh arkhitektorov, deyir ki, biz qədim memarların gözəl yaradıcılıq haqqında çox şey öyrəndik. Самир дважды отсутствовал на тренировках. Самир и Кидефе мяч Кенарда Беля. Он берензи. На вопрос сколько отвечает слово сколько не чат я не мало аз. и варианты. На вопрос в какой степени насколько переся nə dərəcədə nə, nə dərəcədə deyiriksə, отвечают выделенные слова в словосочетаниях. Выполнить точно, son dərəcə dəqiq yerinə yetirmək toçna. Крайне удачно, son dərəcə uğurlu. Очень интересно, çox maraqlı. Уйти домой и ева getmə, slehkə устал, biraz yorğun. Əlbəttə ki, burda deməli 1, 2 və 3 bu suallar deməli nəsqolka, в какой степени deyə bilərik? A variantı burada düzdür kiçəy növbəti bizim. Tak, burada dialoqumuz var. Dialoqu da düzgün şəkildə yazaq. Mhm. Uh -huh. Tak. Gəlin yazaq onu. Добрый день, Анар. А və 1-ci də gəlin elə mən burada yazım da 1 və B yazım yanında. Привет, Ламия. Как давно мы не виделись? Как твои дела? Салам, Анар. Так, о да дейді Анар. Сора Ламия дейді. Привет, Ламия. Как давно мы виделись? Как твои дела? Яне, э, салам, Ламия. Бір-бірімізді көрмедім, де, вақт vaxt keçdi. Ondan sonra spasiba anar. U menya vsyo khorosho. Vot khochu poprosit tebya o pomoshchi. Denke. Sağ ola nar. Yaxşıyam. Səndən kömək istəyirəm. Səndən kömək almaq istəyirəm deyiriksə. Ondan sonra 2-dən sonra biz A. Belə bura yazıram uşaqlar. 2A. Bax bu şəkildə oxuyarsınız. Burada B birdə. Mhm. Və burada пожалуйста, всегда готов тебе помочь. Мы же друзья, diyor ki, mən həmişə sənə kömək etməyə hazıram. Biz dostuq axı, deyir. Третья, я должна подготовить презентацию о необычных местах нашей страны. Через 2 дня нужно представить работу, а я даже не определилась, о чём буду писать. Деяр ки ölkəmizin qeyri-adi yerləri haqqında təqdimat hazırlamalıyam, 2 gündən sonra işimi təqdim etməliyəm və nədən yazacağımı belə qərar almamışam. Və biz də deməliyik ki, tak, proda yazram. Если хочешь, можешь написать об озере Масазыр. Я недавно был на этом озере и сделал прекрасные снимки, которые можно вставить в твою презентацию. Дирки э, Беледиек, да, и, истеса, Масазыр, голь, хақында, я не истесас, дир Масазыр гёлю хаканда яза билерсан. Мен бу яхыннахта бу гёля баш чайдим, ве тэгдиматынгады дахил еда билэчэйм гёзэр чайдим. Так, оннан сонра... Четвертое. А, чём а, о чем, необычно это озеро? Я никогда там не была. bəs deyir ki, bu göl də qeyri-adi geylə, nə var ki, mən heç vaxt orada olmamışam. Biz də deməliyik ki, Vada v eto mozeri rozovaya. V mire vsego 8 ozyor, kotorie imeyut takuyu zhe osobennost, kak ozero Masazur, i vsyane mogut schitat'sya prirodnymi sokrovishchami, kotorye neobkhodimo berech' i zashchishchat'. Yəni bu gölün suyu çəhrayı rəngdədir. Dünyada Masazur gölü eynisi, yəni füsiyyətə malik olan 8 gölü var və onların hamısını təbi Beladiyə tə, təbi hesab etmə olar. A, a atchivo voda v etom ozere imeyet takoy neobychnyy ottenok. Deyir ki, bu gölün soyu niyə belə qeyri-adi rəngə malikdir deyə soruşur və biz də deməliyik ki, Так, пища Е. Вода в этом озере очень соленая. Здесь обитают такие, виды водорослей, которые придают воде розовый оттенок. Особенно это озеро красиво во время восхода и заката солнца. Я специально поехал туда рано утром, чтобы сделать эти чудесные снимки. заманы си, си, ляда, ян, Bu gözəl şəkilləri çəkmək üçün səs olaraq səhər tezdən ora getdim. Думуем мы быстро подготовим презентацию, ведь у тебя много готового материала. Deyir ki, düşünürəm ki, tez təqdimatı hazırlaya biləcəyik, çünki sənin çoxlu materialların var. Да ламе, всё будет отлично. Very lami, hər şey yaxşı olacaq burda ev. Bu şəkildə. Və 14-cü tapşırıqdır uşaqlar. Tak Составьте словосочетание с наречиями много, мало. Чох ас, употребив в существительной нужной форме. Много соли, чох туз, малда. Много соли, мало растений. шахлар Много зрителей, мало времени, мало оценок, много людей, много животных, мало песен, много ракушек, Мало воды, много друзей и мало пользы. Яня, uşaqlar, burda deməli tərcüməsini də deyim sizə. Munuq azrəteli, yəni çox tamaşaçılar, malo vremeni az vaqt Məsələn, mala otsenok çox qiymətli, az qiymətlər, yəni. Mnoga lyudey çox insan, mnoga zhivotnykh çoxlu heyvanlar, mala pesen, az mahnlar, mnoga rakuşok, rakuşki uşaqlar beləlikdə. Yəni balıq qulağıdır rakuşok, mnoga rakuşok, mala vody, az su, mnoga druzya çoxlu dost və mala polza, yəni beləlikdə yəni fayda deməkdir, польза. Mala польза. As faydası olan məsələn, belə deyək. Belə uşaqlar, sağ olun, görüşərik.